No, yo creo que se está quemando ¿De ahí gas? prácticamente. No, eso se está quemando, pero es No, está muy alta la llama. No, no hay. Mira, ya salieron los niños, Jessy. ¿Cuáles niños? Oye, ¿crees que sea en verdad un incendio? Márcale al 911. Márcale, pues ya No, porque si no, ¿qué grabamos? Sí, ¿verdad? que no vayan a apagar. Mira, ya salieron los niños de ahí. Pero yo pienso que es la... ¿Cómo se llama? Eso ya está fuera de sí. No, ¿Verdad que sí? Sí, no, porque yo está pienso muy que es alta la flama. terreno baldío y Ay, mi amor, tú porque algo, eres bien, ¿no? no sé cómo. No, porque ya está bajando. Bueno, no hace falta que quieras ir a atravesarte y para ir a firmar allá. Es que mira, capaz. ve el terreno baldío que está ahí. No, esto es el terreno baldío. Allá no, allá son casas. Pero yo hubiera explotado algo. No, Mira, ya se está apagando. no, al contrario, va a durar más porque está haciendo aire. Cuando está el humo, ¿Ya ves? una flamita. Como en el brasero le echas aire y se enciende más. Se enciende más. Ajá. Está mucho aire. Ah, ya le han de haber echado agua. Ya se lo sabe. Sí, ya. Ir a correr. Dice Jessy, ya iba a haber algo emocionante y ya.